to. Tebi se vraćam, kućo stara. Sad stojim pred tobom, ikono sveta. Zidovi tvoji puni ljubavi, srce mi griju, dušu nježe i misli doje. Crveni pokrivač tavana tvoga, povazdan slika nebeski svod i spreman čeka darove Božje, kišu i snijeg, fijuke vjetra i sunčani hod. Kamene ploče podruma tvoga, stameno stoje i sjećanja bude, sjećanja na djetinjstvo moje. Sjećam se, jutrenje rano, kuhinja topla, otac i mati uz dobru kavicu i čašicu zdravicu tiho pričaju dok djeca spavaju. A onda Nada, redovno prva, tiho izlazi iz sobe spavaće. Uz pozdrav jutru, ko vrijedna pčelica, ka izvor bunaru odlijeće. Kad tamo stigla, vodu zahvata, ruke pere i lice umiva. Sudove puni bistrom vodicom, hita kući prašnjavom stazicom. Vrednicu pravu osmijehom prate otac i mati i u glas kažu: ostale budi, valja ustajati. Braću i sestre pažljivo budi, uz malo gunđanja i ustezanja svi smo ustali. Na stolu nas čeka nepuna zdjela kalavarca vrela. A majka kaže: poslije umivanja za sto sjedite i u zdravlju jedite. Uskoro svi smo za sto sjeli i ukusno jelo jeli. Kašike sviraju muziku svoju i lete od zdjele do usta. I začas zdjela osta prazna, pusta. Majka nas gleda i ocu nešto kaže. Otac se vješto uz lotre penje na tavan mirisni. Pogledom mjeri komade mesa, slanine, kobase. I sebi veli: dobri su dobri, komadi pravi, i poneki režanj niz grlo otisne. Kad s tavana siđe, ruke mu masne, komadi mali, a majka se šali: Miloše, jesi li čuknuo režnić koji? Ma stano nisam ni probao, otac se žali, al brčići masni i osmijeh široki istinu kazali. A onda otac pažljivo reže i broji. Poneka ruka ka mesu poleti, a on će: ruke sebi, svako će dobiti režića 3 i bit ćete siti i zadovoljni svi. Kad rezanje presta, uživanje nasta. Jedemo i uživamo, sve nam slatko. Na kraju na stolu ostaše režnića 3, a mi gledamo nekako zbunjeni. Majka će brižno: sigurno je gladna ljubica moja. A otac: sigurno nije gladna ljubica tvoja. Valjda ljubica naša, sjedi i jedi, to je za tebe, to je tvoje. Majka tiho: Bogu hvala, valjda je tako. Otac nastavlja: dobro slušajte i pamtite. Dana je mnogo, godina duga, kraj sa krajem sastaviti treba. Biće dobro, ako dovoljno bude i hljeba. Eto, danas je nedjelja, mlada nedjelja, i zato ste dobili doručak bolji. Majka šapće: Bogu po volji, Bogu po volji. A otac: i Bogu po volji i nama po volji. A sada blago namirite i igrajte se. Majka ponavlja: Bogu hvala, Bogu hvala.